Chwng tini chini takhuk sengkrak Kumar Debbarma thanai 26 tarigo, September 26 tarigo Patal Kainyani phainai hinwi je jaga kasumani jagao bono police Jishnu Kortani police, jeta BJP khainai tai kwrwi kha Tiprasa rok, sudu Jishnu Kortani simi duijon police tongo. A police ni nirdeshe, Rahul Das ni nirdeshe Kumar Debbarmano phirok thangbro jebabe nisongso babe bukha. A bumani pore 3 months bo hospitalize mankha, 3 mas ni pore bwskango bo thwikha. Chwng o nukhungo belai kheno chwng boni bagwi chwng somobedona janogo, chwng surinai Kaitorni thani takhuk Kumar omor rehe bo je jaga phano tongthwng, bo dophani bagwi tini bujagwi thwimani chwng bono pogwi thanglak, rangchakni okhor bai khe boni bumung swijagwi tongnai o Choliyong kendro. Tai chwng tini boni nukhungo boni chwrai mangnwi tongo, tai boni bihik, chwng bono chubanani bagwi phaikha. Tai kaisa ang sanani muchungo Choliyong kendroni chini je mananiyo Jishnu Kortano ang sanani muchungo, o nukhungo immediately 10 lokho rang rwphaidi, hai khe bo chakri rwphaidi nang immediately. Chwng nono omo jodi bor phaiya khe, chwng omo tini birat ekta andolon chwng thanai kintu. Tangwi chwng tabuk khai maya wng tongmani khe chini borok Delhi thangjak. Boni bagwi chwng omo tini kunu kok saya tabuk bo boni sohanabuti nai tongo chwng. Jishnu Kortani sohanabuti. Bo phainai suk pathetic poino bo jaga poino phainai o borokni nukhungo bo santona phainai poino boni somoi kwrwi khai kha. Nwng a jaga rally o ma khe nwng borok police no nirdesh khainai je lathi charge khainai je borok thwimani. Omo proman wngkha je Choliyamo 2023 o Jishnu Korta ontoto 10,000 bai fail wngnai, o jaga BJP kebo kwrwi kha, ekmatro dui tin jon police tongo aswkno. Boni bagwi chwng boni nukhungo ja nangmani chwng tini chuba phaikha, ang chuba phaikha, tai bwskangni boni je sraddho o ja nangmani chwng boni nukhungo chwng tongo, chwng chubanai. Tai boni chwrairokni bobisot future ni bagwi Tipra Motha chwng always chwng tongo, chwng borokni nukhung bai chwng tongwi thanai, boni bagwi chwng tini oro phai sokphaimani. Belai kheno hambai. Thank you very much.